боцуш пачхьалкхаш ю, вайн кӀезиг къам ду, къам. И то шайн пачхьалкхаш ю. Вайн юкъахь болчу вайн нохчий, Махьмуд Иванович вуй, цо дуй хьуна, ца дитуш хьийзош ду вай дуй хьуна. Оцу наха ца дитуш, вайн пачхьалкхо ца хилийта, столарш дийне хьадохкийна вай дуй хьуна. ХӀинца а вай хилийта гӀерташ бац и нах дуй хьуна. ХӀинца а вай хьарда гӀерташ бу и нах дуй хьуна. ХӀинца а вай хӀаллакбан гӀерташ бу и нах дуй хьуна. ХӀаллакбина вай, хьажал дӀа, хьажал хьуна хилларг дуй хьуна. 5000 кхаччалц дуй хьуна адам дийна вайн тохара нохчаша бен. Тохара и нах дуй хьуна хьалха бовлуш, и шайн ахчанаш, и шайн бохканаш, и шайн должносташ дуй хьуна лелош дуй хьуна. Окху мискачу хьажал, хӀара шелонаш юхуш, меттехьа а берг Ӏано. ХӀокху баттахь митингаш лелош лаьттина бу и нах дуй хьуна, и миска нах. Тохара церан бала и должносташ лелош бу дуй хьуна. Шийла мер, иштта хӀун аьлла хета хьуна, выбораш лаьцна хьуна ала? Аша ала? Жовхар хьавогӀу боху, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьан ца везаш яц. Дала мукъ лахь. Жовхар, Жовхар, элира аса. Тахана оьшуш вара вайн чӀогӀа хазна, сан чӀогӀа. Тахана сан цӀа эш вацара вайн. Как никогда. Дечи ала. Ас сайга хилчи, бакъдерг аьлча, сайга хилчи, сай хьаьнна бац. Ас сайга хилчи, вай къоман дукха бала лайна, дукха хало лайна, даимна хӀокху 300 шарахь хьадогӀуш дара вай. ХӀинца цхьа Делан орцах ваьлла, Дала вайна гӀо дина, толам баьккхинера вай кешнашкахь, дуьненахь. ХӀинца ас сайга хилчи, ош единый ас кхоьллина юкъахь, суна бен вацара, Шемал, вуш, берриге а Масхадовгара уьш, къонахой бара, массарна а бу уьш. И шинца, и пхиъ кандидатура тӀаьххьара юсу. Цара цхьа барт бина, цхьаъ единый хьалха а теттина, ас дуьненан хьалха вай пачхьалкх, вай къоман сий хир ю ша, цхьа барт хилла вай чекхдовлийна, ас сайга хилча. Вай къоман догӀна гӀуллакх муьлханиг хир вара, цара пхиънах цхьаъ? Делахь хӀоранна шен-шен хета бакъдерг аьлча. Хьайна хетарг ала? Со вайнахский демократический партии ва 91 года, 89 года лелла ву. ХӀинца тӀаккха Делан председатель волуш. Переворот йина история, вай къоман, нохчийн къоман история, лидер хилар. Дуьненан юкъахь история вахана а ву. И вайна хууш. Ас и хьалха а теттина, дуьненан хьалха, хӀунда аьлча и Ельцин, и бийхам йолуш я Ельцин хаьржира цара хьалха яьккхина. Кхетий? И санна, и Делан хьалха а теттина, Шемале, вукху Масхадовга вайна сурт вуш чӀагӀйойчу цкъачунна. И дуьненан хьалха вай сий хилийта. И дуьненна дӀа а хаийта. ХӀунда аьлча цхьа барт хилла, и хьалха а теттина, ас цо юкъахь барт хилла, гӀарчӀ аьлла, вай паргӀат довлуьйтур дара, вай, хӀунда аьлча хӀинца адам ма, массарна а кхаж хьан тосур бу цо, массо а дин нисбелла, бӀарзбелла, холчу хӀиттина бу. ХӀинца вай ма кхуьй, цхьаъ те хьалха а ваьккхина, айса боху, и Делан хьалха а ваьккхина. ШолгӀа, вай пачхьалкх тӀаьхьа бусулба динца, ийманца. Кхин цхьа ма эр дара, и Делан Москва чохь Ельцин дина къамел, и туьйр дара вай бусулба динца, дог, дог, и Аллах йитар. Ас вай цхьа барт болуш, цхьаъ хилла дӀахӀуьттуьйтур дара, и вай дичи, вай дуьненан хьалха сий долуш, кхин а хьалха Дала толийтинера вай, алхьамдулиллахӀ, хастам бу Дала вай толийтина. И хи оцу тӀехь чекхдала цхьа барт хилла, и хьалха а ваьккхина, вешан пачхьалкх тӀаьхьа йира, сайга хилча, ас и дийр. Дела реза хуьлда. Дала барт цхьаъ. ТӀаккха выбораш лаьцна алийша? Выбораш лаьцна. Хьан лаьара шуна кхаж таса? Мила хила лаьара шуна къоман? Яндарбиев. Яндарбиев. Дала мукъ лахь вай президент хир ву Яндарбиев. Цунна кхаж тасар бу. Иштта шайн юкъахь массо меттехь, иштта нахе массаьрга иштта дӀаолуш дуй уьш массо а хӀума? ТӀаккха вай Жовхар кеста цӀа вогӀур ву боху? Да, вай Жовхар. 25-го гучувелла. И цӀа ма веъна. Хьай, вай Жовхариг ца туьйсуш Ӏаш ду. Цара кандидаташ ца боху, цӀа вогӀур ву цхьаммо. Кандидаташ. Перезахоронение йийр ю бара цхьаммо. Бакъ дуй те шу? Ду, да, аьтту болуш. Цунна езаш ю. Чтобы его поддержать. Даима ю. Даим ю. Я платил взнос, 7 лет. И последний взнос я заплатил вот здесь, в 41-й школе. И партия, это цунна ца езар, тахана цунна и партия оьшуш ю. Партию бросил эту партию. Да. Президент, вице-президент. Вот эти, короче, эти.